なんでこいつらは十分恵まれてんのにもっといい生活を望んだ。俺も同じか。ポチタがいる幸せだけじゃ満足できなくて、もっといい生活を夢に見たんだ。そうか、みんな夢見ちまうんだな。じゃあ悪いことじゃねえ。悪いことじゃねえけど邪魔すんなら死ねえ。Going for him already. Why is it they wanted even more? Maybe we're alike. Pochita made me happy and that should have been enough. But I kept on dreaming of a better life. I guess we all fantasize about getting an upgrade. Can't really say I blame you for that. Dreaming's not a bad thing, but if you're gonna get in our way, then you can all die! Por que esses caras que já tinham tanta coisa na vida não conseguiram ficar satisfeitos com o que eles tinham? Será que eu sou igual? Eu não estava satisfeito só de ter o Pochita comigo. Eu continuei sonhando com uma vida melhor pra mim. Entendi. É porque todo mundo tem sonhos, né? Então, sonhar não é uma coisa ruim. É, pode até não ser uma coisa ruim. Mas se continuarem no nosso caminho, vão morrer! Plein de trucs pour eux, ces types. Je pige pas. Pourquoi ils voulaient encore plus? Enfin, je suis mal placé pour juger. Tout le bonheur que Pochita m'apportait, j'ai pas réussi à me contenter. Je me noyais dans le rêve d'une vie meilleure. Au fond, on court tous après un rêve. Y a rien de mal à ça. Y a rien de mal tant que vous me faites pas chier. Parce que si vous cherchez des emmerdes, je vous crève! Estos sujetos llevaban una vida bastante buena. ¿Por qué desearon tener una mejor? Pero yo era igual, ¿no? No estaba satisfecho con la felicidad que me daba tener a Pochita. Y soñaba con tener una vida aún mejor. Ya veo. Todos soñamos con algo más. Entonces no es algo malo. No es algo malo, sin embargo, si se meten en mi camino, ¡morirán! Kerle hatten doch ein recht angenehmes Leben. Warum wollten die unbedingt noch mehr? Oder war ich genauso? Pochita an meiner Seite hat mir nicht gereicht zu meinem Glück. Ich träumte immer von einem noch besseren Dasein.
Verstehe. Letzten Endes hegen alle irgendwelche Träume. Das ist also nichts Schlechtes. Es gibt nichts daran auszusetzen. Aber wer mir in die Quere kommt,